sa Pasada Kan Mga Bareta. Photo essay as in pagsurat ng tiksik, tampo sa Kanudan 2015. Ginatos ng mga hovenes halis sa manlain-lain eskolahang pang-elementarya digdi sa siyudad ni Naga ang nagpartisipar sa Kanudan 2015. Ini ipinagsagibo kan suod mang aga sa Plaza Quezon. Sinda nagrelaban-laban sa pagsurat ng tiksik asin ang pagibong photo essay. Si Konsehal Greg Abunal, Chairman kan Kanudan 2015, pinagsaysayan katuyuhan kan programa asin ang pagkumpara kan inot na Kanudan kumpara ngunya na taon. Ang Kanudan daw naisipan na makatabang, makakontribuer sa dakul na tao na magbe-verbalize or magka-communicate kan sa indang apresyasyon kan siyudad ni Naga bilang maugmang lugar. Okay. Paparasabi bagay na maugmang lugar, pero pwede tang sabihon niyan sa ibang paagi. Saru kayan su tingsik, saru kayan su photo essay. Ang mga partisipante sa pagibong photo essay pinagbanga sa tulong grupo kung sa'yin naglilibot sinda sa Peña Francia Avenue, Elias Angeles, asin Igualdad Avenue para magkuanin mga litrato base sa temang ang maugmang lugar sa sentro Kanaga. Matapos kaini, ang mga litrato siring man ili-layout para magibuhan in essay. Ini ipinagsagibo sa Naga City Library. Mentras kaini, sa pagsurat ng tigsik, inilibot ang mga kaakian sa limang lugar sa sentro kung sa'yin ibinaranga ang grupo pasiring sa Peña Francia Avenue, Plaza 15 Martires, Plaza Rizal, Elias Angeles, asin Igualdad Avenue. Ang tema, parehas kan pagibo kan photo essay. Si Dolores del Castillo, sarong maestra kan San Rafael Elementary School, nagpahayag kan sa iyang kaugmahan sa pagpartisipar ngunya na taon. Ngunyan, ang kuyan ko, very, very happy ako ta. First time ko mag-coach nila sa tiksik. Pinili lang kayo kay itong guidance counselor, may nakadal kang tiksik. So I'm very privileged to be part of this celebration. And then, yun lang masasabi ko. And then I have 3 kids, may 3 akong estudyante. Dalawang grade 6, from the grade 6 lab. And then from grade 6 truthful and then isang grade 4 na pupil ko. Siring man sa entrevista ni Rosa Tumbo, teacher 3 kan Carolina Elementary School. Ini ikaduwa na nindang pagbali sa Kanudan. Nagpahayag man si Jose Fernando Obias, saro sa mga coaches hali sa Naga City Montessori kan sa iyang obserbasyon sa nasabing pa-contest kan syudad. Ini pong event ni tigsik writing saka photo essay, sarong dakulang oportunidad para sa mga jóvenes na magpartisipar. Tana, inot sa tigsik, napupukawan sindakan literaturang Bicol noon. So ano yung napong pagsurte ni ka mga Bicolano? Ani kadua, sa photo essay, garong pinagpupukawan ang sindang apresisyon para sa pagkuanin retrato sa mga significanteng lugar ding di sa siyudad. Garo pong ang nangyari ngunya na aldaw, may mixture ang past saka present nagkakasararo ngunya sa kompetisyon pong ini. Maugma asin positibo ang paglaom kan mga kaakian na makakagibusin danin mga entries sigun sa pagpaurog kan literaturang Bicol noon. Medyo kinakabahan po ako, kadakol po kayang kalaban, tapos sana po pinagpe-pray ko man na manggana po kami. I feel blessed na kasali ako dito sa contest. Tapos nung mga preparations na ginagawa namin, just follow the mechanics, tapos trust God. Message ko sa mga gusto sumali, just join this contest para ma-enhance ng skills niyo sa photography and yun. Ang mga final entries kan mga partisipantes ikakaag sa People's Hall para sa Kanudan display. An awarding ceremony gigibuhon sa maabot na Enero 30. Ang Kanudan 2015 saro sa mga paagi kang gobyerno lokal kan siyudad ni Naga para paurugon pa ang literaturang Bicol noon. Para sa Anagangunya News, RV Osma. Gobyerno lokal ni Naga marisibi ng special award hali sa Philippine Collegiate Champions League.
Imbitado si Alcalde John G. Bongga tanganing irepresentar ang gobyerno lokal Kanaga sa pagresibi kan special award hali sa manihamyento kan Philippine Collegiate Champions League inigigibuhon sa maabot na Enero 29 sa ELJ Building sa Quezon City. Ini base sa imbitasyon na ipinaabot ni Reynaldo Gamboa kan PCCL. Philippine Collegiate Champions League ang gesture kay ang nagitong pag-host baga kang South Luzon digi sa Naga. Sarong award dyan na pigtatao sa mga host kang Philippine Collegiate Champions League. Ang nasabing okasyon mataonin pag-onra asin pag-apresyar sa tinaong suporta kan gobyerno lokal ni Naga sa National Collegiate Championship Games. Imbitado man ang kupon kan NCF Tigers ang kampiyonato kan South Luzon Championship Games kan nakaaging Nobyembre. Mga recipient kang award na ni itong NCF Tigers na nakalaog duman sa 16 best team kang Philippine Collegiate Champions League. They will be part kang awarding nagigibon sa ABS-CBN sa 29. Gabus na sinag-champion league si San Beda, si Gabus na mga award sa Philippine Collegiate, mga kaibata duman. Para sa Anagangunya News, John Breeze. Customer Service Training Workshop, pinanginotan kan Arts, Culture, and Tourism Office. Puon kan nakaaging Lunes, padagos ang pinagsagibong training kan Arts, Tourism and Culture Office kan siyudad ni Naga. Ini natapos kan suudma sa pagtukar kan workshop on housekeeping. Parte sa training iyo ang waitering asin ang customer service na ipinagkundisir kan Miyerkules asin Huwebes. Pinagbiklad man ni Alex Santos ang pamayo kan akto kung si Irisay ang mga naging partisipante sa nasabing training workshop. Ini ang pinaka premier activity na pagibo kang akto pagabot sa training. Basically 6 days iniyo, tulong training ini all in all. Duwang major training which is for waitering para sa mga restaurant si Bio sa Naga, pandua housekeeping para sa mga hotel sa mga saradit na accommodation establishments. Kada saro sa inda 2 days pero pigdagdagan ning another day for customer service, di bali 6 days gabos. And then pigkaulay ta man ang DOT National pignegotiate na tawaning additional slots para diyan sa duwang aldaw na customer service itong mga frontliners ka mga selected na city hall departments and offices to which they agreed. So kaya igwa kita ning kumbaga ang participants ta kay ni halo-halo igwa ning hali sa mga restaurants, igwa sa accommodation establishments, saka duman sa customer service nagdagdag duman itong sa tuyang mga city hall frontliners. Ining pa-training kayong iniyo, basically, priority kayo niyo itong mga accredited na mga establishments. Tapos, at the same time, incentive iniyo para duman sa mga gusto magpa-accredit na pwede man sinda magbali sa training. So, ini man ang suporta kang lokal na gobyerno kang syudad, pag-abot duman sa DOT accreditation program na mandated yan actually by law. Pero hindi sa Naga, ang ginigibuta, tigahanapan taning medyos para makuha kang mahiling kang mga establishments, kang mga negosyante, ano ang benepisyo kay niyo. Ta primero ang mga turista hahanapon ninda ito lang mga DOT accredited na establishment. Iyo lang pati ang ire-recommend kang DOT. Saka iyo man yan ang priority na i-recommend kang akto. Sinabi man ni Dolores Salamanca na iyo ang pinagpadara kang Department of Tourism Manila na maging resource speaker na dapat pirming handa ang gabos sa pag-atubang sa mga bisita. Meron ng message yung smile pa lang. Meaning to say, if we are in front of our customers, be it external or internal customer, we must be ready in facing them with a smile and with our best, you know, shot. Kung magatawagin, our best, we should wear our best. Meaning to say, we are able to give excellent service. Customer is always right. And so that's it. The benefits, if they know customer service already, well, this is a refresher course for them to be able to refresh themselves. Sinabi pa niya na kaipuhan ang training na ini lalo na sa mga DOT accredited agencies. So wala, hindi pinipili? Hindi pinipili. In fact, most establishments now are being encouraged by the Department of Tourism. In some regions or provinces, they are already implementing it. But, you know, we go to the provinces to, you know, to
let them be aware. Hello, there is already a law that, you know, encourages us to be accredited. Again, to be accredited, there are requirements, and one of the basic requirements is the staff should be accredited. Para sa Nagangunyan News, RV Osma. Ordinansa na nagsusugo sa pagpababa kan pamasaheng sa tri-mobile, aprobado na! Pig-aprobaran na kan nakaaging sesyon regular kan sangguni ang panlungsod an ordinansa ang nagsusugo kan implementasyon kan mas hababang pamasahe sa tri-mobile digdi sa syudad ni Naga. Inikatakod kan padagos na paghuros sa presyo nin gasolina sa huring quarter kan taong 2014. Maawot na babaan man ang pamasahe para maprotehiran ang mga namamanuaan na nagsasakay sa mga tri-mobiles. Sigun sa ordinansa, ang bagong provincial fare, 750 pesos kada pasahero. Alagad para sa mga estudyante, senior citizens, as in PWDs o persons with disabilities, ini 6 pesos na sana. Nasa paghiling naliwat ni driver kung an pasahero na babali sa senior citizens o PWDs para dai na maghagad pa nin identification card o ID. Kung padagos pa man na magbaba pa ang presyo ng gasolina sa 32 pesos, otomatiko man na magkakaigwanin fare reduction na maabot sa 7 pesos as in discounted fare na 5.50. Magkakaigwaman in automatic fare upward adjustment na nakatakod sa Section 3 kanasabing ordinansa pag-an presyo nin gasolina uminabot sa 37 pesos kada litro. Dai nakaipuhan pang mag-request nin pagbalik sa presyong 8 pesos, taini otomatiko nang isasagibo. Anaga City Police Office and Public Safety Office as in ang Task Force Tri-Mobile pinagsusugo na siguruhon ang tultol na implementasyon kan ordinansa. Para sa Anaga Ngunyan News, John Breeze. Urban Nexus Team, balik bisita sa siyudad ning Naga. Sarong study tour kan Urban Nexus Team ang pinagkondusir digdi sa siyudad ni Naga kan nakaaging Webes sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology o BISCAST kun sain tampok digdi ang Integrated Resource Management. Inipin ang inotan ni Ruth Erlbeck, Regional Coordinator kan The Nexus Project, kun sain ipinagbiklad ka ini ang katuyuhan kan sa indang programa digdi sa Pilipinas, partikularmente sa siyudad ni Naga. Well, this is a super regional project. Super regional means it works in 6 countries, 10 cities in 6 countries. One of the countries is the Philippines with the 2 cities of Naga and Santa Rosa. It is about the urban nexus. Nexus is defined by the 3 or 4 sectors. Water, if we talk about water or think about water, we also have to think about wastewater, because the more water you consume, the more wastewater you produce. It's about energy efficiency in buildings, it's about renewable energies, how to economize on the use of energy, and it is about food security. And food security, that means quality of food, urban agriculture. We're getting more and more urban agriculture. Is it safe to eat it? Because with what water are we watering all these vegetables? We talk about rooftop gardens, a new idea of BISCAST. And all of this, if we talk about housing schemes, for example, which is also some kind of a nexus project, you need land. So it's all about these sectors and the trade-offs between these sectors. Well, we have the first phase of the project, which started off in 2013 and will end by December of 2015. However, having said that, there might be a prolongation, or let's call it a second phase, but for that there's going to be a review mission, and on that basis our German ministry will decide whether there will be a prolongation or not. Pinaghirasman ni BISCAST President Dr. Richard Cordial ang presenting mandato kan sa indang eskwelahan as in an partnership kan BISCAST sa gobyerno lokal kan siyudad ni Naga. Ang ining partnership kaning sa Nexus, tripartite actually siya. Naga partners with Nexus and BISCAST. So nagluluwas, garo kami si training arm kang Naga. Being the only state college sa siyudad, international linkage baga inio, na naka-focus sa connection kang water, energy, saka food security. So, kumbaga, ang papel man kang BISCAST digdi, siya itong nagde-develop kang technology
And si German technology ipapasa sa Biscas para ang Biscas naman ang magkalat sa Bicol and sa Pilipinas. Kaya nagluluwas ang unyan, ang Nexus, ang partner niya, purus local government. Kaya ang meso level o ang agency lang other than LGU, Biscas lang sa buong Asia Pacific. Kaya ngunyan, ang role me, kami itong training hub kang Nexus concept approaches sa buong Asia Pacific. Pagkatapos kang programa na pinagkondusir sa Biscas, diretso ang nasabing team sa City Hall Compound kung sain maugmang pinagresibisinda ni Alcalde John G. Bongat asin ang pag-iriba ni Vice Alcalde Nelson Legacion sa sangguniang panunsod. Si Biscas Ores Director Dr. Orbel Cepeda nagsaysay kan impact asin ang importansya ka nasabing programa digdi sa siyudad ni Naga. Today on the 22nd of January 2015, we are hosting an international conference that is called Integrated Resource Management in Asian Cities, the Urban Nexus Approach. Now, Urban Nexus Approach is a German management approach. And this is actually being undertaken by the GISA Foundation. And they are into cooperating with the different local government units in Asian countries. Now, fortunately, in the Philippines, we have two local government units, one in Santa Rosa, Laguna, and the city of Naga. And the entire Asian areas where Urban Nexus is being implemented, it so happened, fortunately, that we are the only institution in the entire Asian countries that an institution like Biscas was chosen so that we will be integrating also our integrated resource management according to the Nexus approach. Now, integration of the Nexus management approach in our own integrated resource management, then this will have a lot of advantages to our students. Because our students will be learning a lot out of this integrated resource management of the Nexus approach. Now, this will be included in the curriculum, and once this is included in the curriculum, we can bring these learnings into the community. And then the community itself, the community in turn will benefit of this Nexus approach management in the integrated resource management of our school. Now, the Nexus approach integrated management embraces in different areas such as, number one, we have housing, energy, renewable energy, water management, environmental management, green architecture technology, food security. So those are the areas being covered by the Nexus management approach. Naga City is the host local government that is also utilizing the Nexus approach in terms of urban housing. Separate, but we are integrating and collaborating our resources also. Mientras kaini, sinabi ni Engineer Rolando Campillos, Acting Department Head, Naga City Housing and Settlement Development Office, na ang Nexus Project nakapagtoong asistensya teknikal sa gobyerno lokal ni Naga kanakaaging Disyembre 2013 sagkud Pebrero 2014. Kun sain, duwang engineer experts ang nag-hands-on sa pagtoon ng technical support sa housing design para sa Phase 1 kan employee housing sa Barangay del Rosario. Para sa Nagangunya News, RV Osma. Rinimong sakon in bagas, babakalon kan sudan para sa mga benepisyaryo kan sanggawadan. Naaprubahan kan nakaaging sesyon regular kan sangguniang panlungsod an kahagadan kan City Social Welfare and Development Office o CSWDO an pagbakal nin 3,600 na sakon in bagas na nagkakantidad nin 1,500 pesos kada sako. Inigagamiton sa padagos na implementasyon kan sararong gawad para sa aking nagenyo o sanggawadan na sangunyan may haros 2,000 na miyembros. Ang sanggawadan may obhetong mairayo ang mga kaakian sa child labor. Ini may katuyuhan na siguruhon na ang mga kaakian nagkaklase asing daipinagpapatrabaho kan sa indang mga magurang.
asin bilang karibay kan pagklase asin suporta kan magurang sa saindang mga kaakian, an syudad pigaan duyugan man sinda sa paaginin pagtaonin bagas asin iba pang social interventions. Sigun ki Annabel Vargas, an saindang pagtao regular na ginigibo tuyong Abril, Setyembre asin Disyembre. Haros 1,200 na sakonin bagas an saindang itinatao sa haros 200 na beneficyaryo kaini ng mga kaakian. So ang sagawadan, iyan itong rice releases na tinatawad sa mga parents ka mga aki na igwaning 100 or sabihin ito ng 80% attendance sa school. So pag ang aki igwaning 80% attendance sa school, so ang mga magurang igwaning rice incentive na 30 kilos of rice per quarter. O, kaya ang release kang sanggawadan rice is every quarter, 3 times in a year only. So natao kami ng April, natao kami ng September, then the end of December. Sigun pa kay Vargas, idinidistribuir ninda ini sa JMR Coliseum na kunsain sa indaman minomonitor ang attendance kan mga kaakian sa saindang eskwelahan. Ini tadigdi binabase kunsinda igwang 80% ang attendance sa klase para magawada ni nasabi ng benepisyo. Ang CSWD o man nagtataonin mga school supplies sa sanggawadan beneficiaries kada summer taon-taon. Pigheros man ni Vargas ang saindang mga serbisyo na saro sa pinakasibot na opisina digdi sa syudad. As usual, huwag kitang inaapod na yung inaapod ng aid to individual in crisis situation na kung sain si mga in need, very in need na kinakaipon talaga ang tabang, huwag kitang programa dyan. Let's say for example for medical, for transportation assistance in going to Manila, especially those who are victim of pickpockets, itong mga bakuntaganaga na namibiktima ka mga paradukot na yaon sa sentro, tinatabangan tayan. Tapos, guwaman kita yung naapuntang food assistance tuman sa mga talagang mayong-mayo na sabihon ta na dahil ngaya sa kailangan, kambot parents, mayong pagkakan, nag-aantabay kami kayan. Para sa Anagang Unya News, John Breeze. Mga nag-avail kan Business One Stop Shop 2015, 15% ang piglang kao. Sa pagtatapos kan Business One Stop Shop or BOSS 2015, kan suod mang Biyernes, tanganing dai matauan in penalty charges as in surcharges ang mga marehistrong mga negosyantes digdi sa siyudad ni Naga, positibong pinagbiklad ni City Treasurer Gigi Abunal na naglangkaw nin 15.7% ang application count para sa Business One Stop Shop. Kung sain, nagkaigwang 4,952 applications kumpara sa 4,280 ka nakaaging taon sa parehong aldaw ni Enero 21. As of January 21 po, ang applicant count na nasa 4,952 compared po with 2014 na of the same date, 4,280. So may increase po kita. Ang assessment na po, naman po, 173,310,523.31 as compared with 161,683.39.28 as of last year. So may increase naman po ano. Pag-abot naman po sa ano, collection, garo po inaabot siya 40% kang total assessment for the current year. So hanggang sa aga pa ang payments, so we expect na... Pag-abot naman sa lado kan assessment sa business tax, nagtala ni 173,310,533.21 o 173 milyones pesos kumpara sa 161 milyones kan nakaaging 2014. Sinabi pa kaini na 40% kan total assessment kan current year ang pirming nababayaran sa primerong quarter tax year. Sa bagay kaya talaga, on the average, kung sa past few years, araw talaga kaya itong nagbabayad na annual, nasa 40% lang talaga siya. Mientras kaini, puon sa maabot na Lunes, Enero 26, ang mga mabarayad na taxpayers kan mga manlain-lain na mga negosyo, magkakaigwang 25% surcharge plus 2% interest penalty sa primerong quarter tax year. Kung di makakabayad sa aga, sa Friday yan kasi may extension, diba, pigran siya kang sanggunian through the request of the city mayor. By Monday, may penalty na siya, ma-impose na kita ng 25% surcharge plus 2% interest
on the first quarterly tax due. Tapos, hopefully ba kayo ang pamandigdiyo ang boss sa hall. Pero kung mayo na, balik kanya-kanyang office. Pero ang aram ko hanggang 30 ang ano, ang boss. Yaon ang setup, pero may penalty na. So, in general, Iyon man talaga yan, sir, ang trend every year, talagang pataas siya. Kumbaga, safe na kita na ma-achieve itong talagang estimated income for business taxes for 2016. Sa business taxes kaya, ang target na mo yan is 170 million. So, naka-assess na kitang 173, iwan man dahil dyan magbarayad, at least sigurado na kita na makukuha tayo itong 170. Para sa Anagangunyan News, RV Osma. Operasyon para siguruhon na maihawas ang mga street children as in street families sa mga pampublikong lugar, padagos na pinagigibo kan CSWDO. Padagos ang surveillance and rescue operations na isinasagibo kan City Social Welfare and Development Office sa pakikipagtabangan kan Public Safety Office as in Philippine National Police. Ini para aksyonan ang naglalangkaw na numero nin mga street children as in street adults na sige nin pakilimo sa mga kasintrohan kan syudad as in siring man ang mga mayhelang sa pag-iisip na pwedeng makadanyar man sa iba. So ang schedule mi kan Tuesday pero dapat kan data maano ta baka magkawara ra lugod eh makuha. Oh, Tuesday. Every Tuesday. Oh, Tuesday morning. General si Kapay, si Gurang, si mga paralimo, si mga street children. Tuesday evening, street children lang pero ang nagte-taker kayan yung Naga Children's Home. Si mga staff mi duman sa Pakun. Iyo ang nag-rounds pagbanggi. Wednesday evening, general client, kami naman. Pero that will be undertaken 1 a.m. to 5, maagahon. Tagusto yung makuha itong mga nag-iirigda. Para sa Anyagangunya News, John Reese.